Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги оскуолабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Филиппов Лазарь Степанович, бөдөҥ партийнай хаһаайыстыбаннай салайааччы, судаарыстыбаннай деятель, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин профессиональнай үөрэхтээһин, Россия ньиэбин-гааһын комплексын бочуоттаах үлэһитэ, философия билимин доктора, бэрэпиэссэр, спортсмен, айааччы, Сургуулуктан төрүттээх Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Уонна Степанов Георгий Алексеевич урукку сылларга райсовет председателинэн үлэлээбитэ, билигин Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын советнигынан үлэлиир. Баһаалыста кылгастык бэйэҕит баҕа санааҕытын, сүбэҕитин кэпсиэххит. Оттон төрөөбүт дойдубар баран иһэн мин урут үөрэммит оскуолалар Боотулу оскуолатыгар сылдьан бу оҕолору кытта көрсөн, учууталлары кытта көрсөн, санаабытын атастаһан, ахтыыбытын уҕарытан ааһан эрэбин. Уонна үөрэммит оскуолабар кини инники улахан ситиһиилэрдээх буоллун, элбэх ыччаты олох аартыгар таһаардын диэн алгыыбын. Уонна Эмиэ биһиги курдук олох араас хайысхаларыгар үчүгэй исписэлиистэр тахсан биһиги Боотулуубутун аатырда туруохтара диэн эрэнэбин.